Kardom. BJP atum ko-an ne ili rat aphan chenek an cheneklo. Inglong aso, kilu aso, kelom aso, tribal aso atum aphan kachenek ke theklong prong majok sitame. Komatsi Orunodoi apoisa si, Orunodoi apoisa chotsi, Orunodoi ke-apply apoisa chotsi, so, 2500, 1000, 6000 loge anta ke-en do pulo tangte lake kachenek ahokpet kacheneklo lake. Komatlo Orunodoi ke-apply an poisa kehang ke? 300, 300 laheihui abang ke lalo he, ahoklo ta 2000, 3000, 6000 an kehang ke komatlo lake. La-an ke apap do majok pusitame lake neli lake pu kali, a video lang, a video ta theklong, a video nangpaklang mo nanglitum aphan. Suri throksi pi-etlo. Suri pharo throksi nerkep poisa thok an-en itum longle na. PM Kisan long. Sika isi ta pinangne dei. A-form netum adon tin ta nangpalepo, nang fill up dunnoi, nanglitum Hamren kedam the mati. Nelitum Hamren nangpale dam. Orunodoi hai. Alangli ta 300. Kol nangli ba 300 pido. Aro kethom. La osomar thai la osomar han. Arje theklong. La-an ke Karbi hejan kachechenek kachechinilo lo. Emethang Karbi hejan mesi chechenek varet, chelang seler varet. Kechokche ke emethang, bang han koi ta ne emethang la BJP atum he, kechokche ke latum lo. Chijinso meme anan kachivi he. Komatlo pute Karbi te Karbi lo, Karbi hejan si kachelang selet, kachechenek varet. Lapen ke parnisi lom neli Facebook along theklong, BJP along kam keklemdun amonit, kacherapdun amonit lo. Parnisi lom neli screenshot en, mar ke non ba chedelete pen lo, approve ba, non ba chedelete petlo, anke halaso amonit ke post kopilo. Non la election se aphrang la APHLC atum ke hem rit Karbi, hem rit pri lap ni pusi kepu. APHLC atum ke Karbi hem pri non, Karbi hem me kaya mo pu ke toite. Mo the PGR, VGR eviction lo pu. Lake ningkan hini ke, kethom pen kachesong lo. Ningkan thom, ningkan hini non kepleng lo, ningkan thom ta nangpine thupo. Netum ke Karbi ahem me kai nangji, Karbi arit me kai nangji pu ke, pupe ke APHLC atum ke. Non la ka-eviction ta ka-eviction bor-i pu nangnanglo, laso ateng pote ka-eviction ta kabor-i at, rat atum jongsi eviction se te rat thurpak pu chechinisi ka-eviction ta ka-eviction bor-i, lasi aning kepung khope ong, aning kangsam se ongsi APHLC atum ke la election aphrang hem rit me kai lap ni, pri lap ni pusi hukum epipo.